Muingi wa tauni ya Ngelea ni ugite na kanya ga kwiiturura ngoro ciao kuri ruhonge rwa ugitiri mwena uyu kumana na cieko cia njuragano, uici, wendia wa njohi njikirire mukana na vagi gukorwo kuo kwa uingi. Mama Nyambura, mfanyabiashara wa hapa. Mushamanio uyu utongoretio ni munini wa county commissioner mwena wa Ithanga Angela Makau uria wiranĩire gutigirira ni manyitanira na muingi niguo kunina waganu wothe mwena uyu. Lakini tumehamasisha wananchi kuhusu mambo ya usalama kwamba tushirikiane. Tunashirikiana because this is an upcoming area bordering Machakos and Murang'a. Muingi uyu ni ugathiriirie ikinya ria thirikari gukorwo ni umahete sub county njeru amu motungata ni mamakuhiriirie haha makiuga kuma ruhonge rwa ugitiri rwa makuhiriria ni gukoretwo na ugaruruku riu makienda maabitha borithi gukorwo na uigiririki makiria gwakinya ni rivoti cia gukunyirwo. Uguo ni tureciria tondu ni tukoragina sub county maundu macio ni gukugia na ugitiri wa kuigana na tutingienda waganu ucio thie na mbere tondu ona investors ni turamabatara nigetha ngiriria ihote gukura. Ni tukorwo na information ringi irahusu uhoro wa security no ni undu wa kuhofia watwara riboti mundu uria watwara riboti yake gacoka uhoro ucio wa gucokerera ugaikara na hahu. Oho muingi ni uhoete kihoto gia family iria muthuri na mutumia wake moragirwo mwaka-ini wa 2018 gikorwo gigithingatwo na nikio tungienda at least kihoto gia ciana icio kirume tondu wa kawaida ciana kwehererio aciari na kibisa kiu menye gituraga kio gisacuritaga thiini wa muto ya ciana icio na no tukene muno ciana icio cingi undu ucio ungirumirirwo nigetha ciana icio cione justice. Gukiri uguo aigithia nao ni mahoetwo matigakorwo na guoya o wothe kuigithia tauni-ini ino ya Ngelea. Kutafuta jina nzuri ni kuzuri kuliko kutafuta urithi na jina kuu. Hiyo tunaona ya kwamba ikiwa ni mazuri watu wengi watakuja na university katika Ngelea na tutafurahi kwa ajili ya serikali yetu. Wakiigwa kama huagunyira niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi Ndigi Magoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Kasema hivi kimaliza siku kadhaa